Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan bun bigi surdati boto nanga brason surdati kon fu fisiti den Sranan surdati fu wi dya. Disi fu di brason nanga Sranan e stinga tranga nanga makandra te wi e taki abra surdati afersi. Ma owktu fu di den brason surdati de nownow de ini a kribisi kontren e train, e oefen fu san den e kari a proyekti di den e kari Caribbean Exercise 2023. A herstelprogramma fu Granlanti e waka ete èn bun hebi tranga bosroiti mu teki di kan kwinsi a folku. Fu dati ede meki a sociaal programma nanga a sociaal vangnet, leki fa den e kari den, na tu difrenti sani. A sociaal vangnet na fu yepi den moro mofinawan, den moro portiwan, kontrari den kwinsi di a herstelplan e tyari kon. A sociaal programma na fu yepi den wan nanga den kwinsi di a herstelplan kan kwinsi, di abi en pikin moro bun moro leki den moro mofinawan. Sranan de now ya so e sreka ensrefi fu meki san wi e kari wan national disaster plan. Dati na poti sani na tapu papira efu bun bigi sani sa mag psa na ini wi kondre. A orga den e kari ensrefi Caribbean Disaster Emergency Management Agency e kraka Sranan baka fu seti so wan plan kon. Fu dati ede meki NCCR hori wan 3 dei syatu skoro workshop so bun fu bigin sreka ensrefi fu du a bigi wroko disi fu meki a plan di un taki a fesi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.